Hwn yw'r chili mwyaf poeth ar y byd. Na! Aw! Haia, Daf dwi, a fi'n teimlo fel mae angen bach o cyffro yn fy mywyd i. Tro diwetha, ges I fy obo'r ben rhyw awyren. Felly fi'n gobeithio bydd heddi bach fwy chilled. Chillies poetha'r byd. O'n I low-key disgwyl hwn. Pam nhw'n gael fi wneud allergy foam? Fi'n gwybod beth mae e fel I gael really hot chili, and I don't like it. Ges I burrito wythnos diwetha, nes I tynnu'r jalapenos mas, so I was like, bit spicy. I'm sure bydd hyn yn absolutely awful. Dan, o Chili of the Valley, mae fe'n chiliologist, a mae fe'n tyfu ac yn hyrchu chillies yn lleol. Mae'r chillies I gyd wedi cael eu tyfu yng Nghymru. Chillies gyda bron dim o cryfdel o gwbl I fyny i'r chili mwyaf poeth yn y byd. So mael this one sydd dyn ni heddi? Padron. Maen nhw bron fel Russian roulette of chillies. Mae tua 11 yn poeth. That's a good chance fi'n meddwl. I think I might have got a hot one. Chili? Oh, that was a big bite. Oh. Mae llawer o pobl yn meddwl hadau, the seeds, ond y membrane, y peth gwyn, mae'r seeds yn tyfu yw'r rhan mwyaf boeth yn chili. Fi'n teimlo bach yn betrayed, cos like, nes I wneud mas that was gonna be fine. Yeah, it's fine. Scoville, Wilbur Scoville, pharmacist, nath o dod lan a ffordd I mesur pa mor boeth yw'r chillies. Mae botel o Tabasco sauce, tua 2.5 mil. Fi'n teimlo fel fi di dysgu digon o heddi. I'm ready to go. Fi ddim... Bit hotter? Yeah. Chocolate habanero. Ydy'n blasu fel chocolate? Mae'n anffodus na. 350,000 Scoville. Ooh! So ni'n neidio tipyn bach yma na. Ooh, very floral. Fel un o'r coat angles a ti'n rhoi yn y wardrobe to make all the clothes smell nice. Catref hen bobl. Oedd hwnna ddim that hot. Wel, weithiau. Mae'n cymryd tua munud neu 2. Ooh, too soon. Too soon. Woo! Again, the 350,000 fan'na. Ydi troi'n fi fod yn llosgi? Yeah, bydd popeth yn llosgi. Burmese naga. Mae'r chili hon yn cael ei tyfu yn Sir Benfro. Ooh, exotic. This is a million. Mae gen I chwys dripping down my face. Mae'r capsaicin nawr yn danfon negesau i'ch brain. Help them on fire. Nawr, instantly. Woo! Oh! Ti'r aml. That's all. Pan wyt ti'n coginio gyda like super hot chili, rather than chopping nhw lan, so ti'n coginio gyda'r whole chilies, pryd mae'r poeth gallech chi cymryd nhw allan eto. Useful cooking tip. Dim hwnna di synco in my brain then, ond... Hwn yw'r chili mwyaf poeth ar y byd. A fi about to eat it. Carolina Reaper. 2.2 million Scovilles. A mae pobl yn bwyta rhain whole. Dim llawer o pobl yn bwyta nhw whole. Me included. Oh! Na! Oh, don't like that. Ow! Hwnna'n boenus. A faint mae hwnna'n cymryd I mynd? Mae capsaicin yn 6 million Scovilles. So it's the Everest. And proper. Beth ti'n teimlo fe na? I can feel it. Oh, I'm gonna shit myself. Fach bod chi'n gael entertainment mas o'n. Mae'n nhw'n tapped. Oedd hwnna yn awful. Fi'n really trio ffindio'r silver lining fan hyn. But there is none. It's just poen. Byddai'n neud eto? Na. Byddai'n mae chi rhywun arall neud e? Na. Inflicting pain am dim reswm o gwbl. Fi'n meddwl bod ti'n absolutely insane. Fi well di fi mynd ar ben yr awyren 10 gwaith eto na'n bwyta un o'r chillies fe. 5. So mae yna chili to competition y penwythnos yma.